Selge. Nii, ja mis vurr see sul seal on nüüd? Mis vurr? Vaata. Ja, see on nüüd Norden Beauty ei väsi üllatamast. Ja just ka näiteks, kui on selline hästi iluhuviline sõbranna või ema või kes see naeris nüüd? Meil on publik siin ja see vurr näeb, tead sa, miks me naerame, sellepärast see vurr näeb ainult ühe asja moodi välja. Kas te vurr vuristab seal ka või? Ma võib proovida, kusjuures ma isegi võib-olla, jah. Kas ta on elektriga või ilma? Jaa. No vot. Vahi. See, ütleme nii, mänguruumi on ja see on tegelikult siis, mis on siis selline... Ma näen, et sa oled seda juba kasutanud, sest seal on karvad küljes. Oi, karvad või? Või nad on kassikarvad. Kui loll, kasside peal ja kusjuures kassid kindlasti armastaks seda massaaži ka. Aga kui need karvad kinni. See on, ma ütlen sulle, see on modelleerimis geniaalne seade. Aga proovi natuke vasakule ka vaata, kas karvad jäävad kinni või vahele. Ei, juuksed paned kinni siis niiviisi ja sellega modelleerib siis näovaali ja ma vaatasin ennem neid kliendi videosi, mis nad on teinud. Ma erutun juba praegu. Ja saad aru, lihtsalt tegi ühel näo poolel, kuula, ma räägin sul juttu praegu. Ma ei kuule, kui see vuristab. 3 kiirust on siin erinevat ja et sa teedki nagu lümfidrenaaži, saad aru, see üks näopool, millel see siis naine tegi, saad aru, täiesti teine. Nagu 2 minutiga oli tõstetud ja siis teine oli ikka all veel. Aga sa saad siis selle teise tõsta ka, et nagu enne üritusi, enne igasuguseid pildistamisi sa lihtsalt modelleerid endal näo üles. Ma kardan, et kui ma kõiki neid asju teeksin enne üritusi, siis sinna üritusele mina lihtsalt ei jõuaks. No eriti abiks on ta neile, sul ei ole seda probleemi, et oleks tursed ja niiviisi, aga tead, väga paljudel on, ma olen näinud ikkagi, kes on väga hädas, just et see näopaistetus, kotid silme all, kuidagi nägu on puhvis. Ja just talve ajal, sest on keskküte, õhk on kuiv, niiskust ei ole piisavalt ja siis sul läheb nägu paiste. Ma ütlen ühe tõe, inimesed joovad valesid asju. No see ka nagu nii, aga jõuad sa kõigile siis õpetada neid asju või? Aga selle jaoks me siin iluhoolikud oleme, me lubasime kõik üksipulgi läbi lahata ja ettepanekuid teha. Mina ütlen, et see on nüüd nii innovaatiline see seade, et kui seda kinkida kellegile jõuluks, esiteks ta ei saa kohe aru, mis see on, ja siis on minu arust nii äge, et sa nagu suudad inimesi üllatada, et sul on tõesti midagi väga erilist, et ja ta toimib. Nagu reaalselt toimib. Saab puhastada väga hästi, see otsik käib ära, pesed ära, näiteks kui lähebki meigiga või ma ei tea millegagi õliga kokku on ju. Ja siis ma tahtsin veel, mis mulle Norden Beauty valikust jäi meelde. Minu mõttes sa oled ka, on sul need olemas? See on hästi tuttav, tee lahti. Arva ära, mis need on? Võtta, ma mõtlen, see oli see kotik on hästi tuttav. Nibukatted. Nibukaitsed ja need on siis meditsiinilisest silikoonist nibukaitsed ja päriselt mina varem ei julgenud seda laadi tooteid kasutada, sest ma kartsin, mul kukub see keset pidu maha. Vaata, siis on pürandala mingi padi, sest et kui on lahtine topp ja nii ja rinnahoidja tal ei ole, aga nendega kõik ülipalaval üritusel, ükskõik millal ja õhtust hommikun. No jaa, aga kuidas sa pärast ära saad, kui sa... Tõmbad ära, siis ja paned tagasi siia, nad on ikka korduv kasutatavad. Mis ei, see ei jää. Aga mõtle, lähed, leiad õhtul mingisuguse... Aga mõtle, paned põsesarnad teed nagu juurde. Aga mõtle, lähed peale pidu kuju, oled leidnud endale kena kõutsi, jõuad koju, unustad, et sa pead need ära tõmbama. Siis ta võib korraks ehmuda, sest nibusi pole. Just. Aga nad on muidu nii ergonoomilised, et sa ei saa aru, ma olen ise ükskord unustanud peale magablaid kõmdi. Nii vaata oli tulles, oli juba siuke tuju, et tahab kohe magama minna, mitte duši alla. Ja siis oligi nii hommikul, nagu kaalgul ei saa. Nibud on kadunud appi. Aga siis
aga no küll sul tuleb meelde, kui sul ikka kõuts kõrval on need ära võtta ennem, et noh, siis sa võtad juba mingil muul ajal nad ära, sest seal tema jaoks pole ju vahet, kas sul paistavad need nibud läbi või ei paista. Kuskil korralikul üritusel sa ei taha, et sul niiviisi need nibud. Tead, aga mina olen mõelnud selle seoses nibude värgiga, nüüd kui me jõudsime sellele teemale, et on ikkagi seksikas, kui natukene siidipluusi alt paistavad rinnanibud. On. Keikos kõndis näiteks kogu aeg kõnnib ringi ilma rinnahoidjata või bodita ja minu meelest see on päris seksikas ainult ühel juhul, siis kui on kaunid rinnad. No aga Eesti ei ole selleks veel valmis. Eesti naistel mina olen ei ole saanud täitsa ikkagi märkuseid ja ma olen kuulnud, kui kommenteeritakse neid naisi, sealhulgas ka mind. Mul täitsa savi kadedad, sest nendel endal ei ole selliseid tisse. Vabandage no väga. Ma ei tea, igatahes mina panen need peale, kui ma lähen kuhugi, sest et ma lihtsalt ei taha seda nagu kuidagi ebamugavust. Kuidas sa saad elada teiste inimeste arvamuse järgi? Ei, sest mulle endale ei meeldi ka kellegi teise nibusi vahtida. Mulle küll meeldib. No vot. See on seksikas. No ma ei tea, ma olen võib-olla vanamoodne selle koha peal, ma ei ütle midagi. Aga mulle meeldib minu rinnahoidjata käia. Vot see on nagu tõsi. Okei, aga